seda tõusu mööda tulime just üles natuke aega tagasi. Seal paistab üks Viljandi seltskonna triatloni mees kõige ees. Keskerööda riides kopi tõenäoliselt. Päris kiht rada tundub see. Jäädustus ajaloanaalidesse. Kaugel paistavad ilusad, süütud, puutumata mäed, kus me ei ole veel sõitnud. Virgo uuri kaarti arvan, et see on okei. Tasub minna. Raske on lihtsalt. Ei, kuule põntama, jah. Sa lihtsalt kummi maale. Ärge temmane. Kummi maale.